Karom kadukwe pansame Meghalaya pe nisi kemang humeme mate hur ke pachu dut abirta nang lelo. Halake Sonam Raghuvanshi alangli belong elo mate alangli jail pen jok elo Kopi polo. Kadukwe amunit same mang huprong lo alangli ko sonsi bel kelong log lo alangli 10 months mate cheklo John Keban alangli jail arlo dolo sitame non Kopi ko sonsi alangli jail pen Jokplot lo. Kunatsi ke chok chelo mate alangli adaya ve detma alangli phan jail pen low plot halai bang solam kadogave ini tumche thana mang Lapenke ki jutsi put hodi si Gujarat long abirta samele tumche thana mang hadak sitame 50 lakhs atangka bank pen mate state bank of India pen inhupon det hala so abirta samele tumche thana mang kiram tang samele tumche than edlo honeymoon murder case puthake lake Sonam Raghuvanshi Lapenke Raja Raghuvanshi tuma puthak Raja Raghuvanshi alangli ke thilot lo alama ke lason lo Indore pen bangso banghini Sonam Raghuvanshi Lapenke apenan Raja Raghuvanshi alangli tumbang dak sohora puchira punji long wanglo Meghalaya long honeymoon aphan amatsi Kopi kosone pinso bangke ingboder lo api thekdam lo kithi tang abangar pup lasi alang tum suspect lo alang tum retarli pen alang tum ka chini da mangke Sonam Raghuvanshi alang li hano mastermind ke polo alang li bidi pen si Lapenke alang li boyfriend Raj Kushwaha alang tum bahini chelang si Lapenke kaprek tum sami dolang halatum si pathi lo main mastermind mangela ke Sonam Raghuvanshi mate apiso amalo polo ale tum che pa chodet pen sialang tum honeymoon wanglo sisteme apiso bang choma thathu hala penan phanmat Raja Raghuvanshi phan bang papa thi lotlo lasi investigation lo ale tum kithitang abang apun sisteme aphi bang ke long lo lasi retarlib lo Lapenke alang liphan sisteme jail bang ke thap thotlo keram tang May 2025 alom si bang solam bang ke klang lo lasi aphi June alom bang ke la Sonam Raghuvanshi phan bangke neb ingnang check si jelong thap thotlo Lapenke bail banga batai lo alang tumke hang batai pli lo pu hola first second third hala bangke court pen same pipe delo bang so bail ke piune pu ko sitamela batai pli ingdeng pli kele ahud an bangke bail bangke pidet alang li Shillong jelong loksi 11 months nege dolo 10 months ke already complete lage tangelo cheklo John ke bangke alang li do elo alang li cheklo John creisi la jelong do bom unhud si alang li bangso a bill bangke long pon loklo 27 April 2026 non hejong lo lage hala bangso arni si alang li bangso bill bangke long loklo la si Kopi polo alang li adai ave ma pulutang te alang li ke adai ke do binong lo alang li ke papa ve adai ve pule alang li bill ke long kali bangso bel kelong ke hala police atum ki chokche pot Kopi lo pa chokche bangso puthak sameri tum che thana mang lake constitution alam bang po article 22 hada ke tok bang la son lo mani phanjong sri kenep damlo plutang te hala bangso ka chingnang ji amuni mate hala bangso ke chokche bang punon adai ke do bang punon alang tum ban thanang ji pu Kopi por si alang tum ban kenep kangnang ma alang li konat si ki chokche ma hala sopot bangke than vek nang jipu la sitame alam ben than chot pu bangke chokche in writing alu pen si pontan si jo nang ke la son ke chokche posi nali phan ke nang ke neblo pu than nang jipu bangso article 22 ateng pulutang te la Indian constitution aron ateng pen pulutang te sitame hala sud bangke avidelo angli phan a reason mate kopia thesi Sonam Raghuvanshi phan kede mapu la Sonam Raghuvanshi phan than thede alangli bang phan pathi potsi nang phan ke nang ke neb lu pu same than the ajat same than the neb nang pon check Lapenke police tum same isi the tan a mistake mate ke chok che do thulak intimations of grounds of arrest pulong hadak isia documents lo alangli phan mate Sonam Raghuvanshi phan kinem iji a documents lo lake hadake a section ki tok same chok chidet section 403 clause 1 halapsi tokrong lake BNS aron besalang tumang so case bange pabon no sitame hala 403 BNS lo mangke la so section ke ave Bharatiya Nyaya Sanhita long ke 403 clause 1 bangke ave sitame alang li phan ki pabon ke 403 clause 1 a section si pabon tan lalo plutang de koson no
ahok pet ke alang li phani pa bonang ji pu ke la BNS aron ating ben plotang te 103 close 1 a section si alang li phani pa bonang ji pulo hala bangso a section lo lake murder case tum han bangke sitame non bangke 403 si penirong lo pa bon rong Lapenke hala ke section ke avi masya avi BNS long bangke la choto akili lang kado ka vista me alu long ben sialan tum la case ke selam ji hala bangso alu long same klarda pen tok pami nang ji kunane ke kitik nang ji ason sta me do Lapenke kunane ke thap nang ji son sta me do ki feel nang ji son sta me do same hadak sta me blank do kok lo along pen along ke blank same do kok lo amar si hala bangso case bangke investigation mate la police to men ki pia report bangke klarda di pukok lo La suppose konane arrest memo tho inspection memo tho Lapenke case diary tho lai along ans tame ki chok che side lo lai along ans tame 403 close 1 si tok lap lo police tum ningje pono lake typing error mate typing mistake posi 403 wang juilo pu sitame code pen bang pa chini bang la son a mistake ke la son a procedure long ke la ke long le Lapenke la sonong si mistake do plotang te hala so munit ke bel ke long ji phan ke rights to kok lo pulo Lapenke do thulang elong mistake lo stame along tina documents long an same pa mistake la pa chok che lap plotang te ko son lo la hi na bangge lang pa me matha pa me si selam nang ji la son mistake ke chok che pulo la court tu mangke Lapenke si lo sonam alang li phan kenep dam hut ke hala police tum stame Kopi aron ben si alang li phan kene ma Kopi chok chesi alang li phan kene ma hala stame than the det polo la suppose constitutional right ke violate de lo hala Sonam Raghuvanshi phan bangke pipe de lo polo bangso constitutional right la suppose alang li phan bangke bail pi de lo polo Lapenke bangso alam pen akaprex stame do thulang sapso so alam ke do thulang alai dumang paklang pono la final church sheet bangke paklang pon elo pulo la final report bangke paklang pon elo pulo bangso a case bangke mate bangso investigation bangke tang elo Lapenke alang li phan already de cheklo John keban ke alang li phan jail steme thap elo alang li Kopi adai ni hala bang steme klar dak de kita bangso report long steme klar dak de sita me alang li phan bangke jail long bangke cheklo John kep ke thap elo alang li phan bail ke PL sita me a condition dolang adhe ka ron dolang lang ni phan alang li adai ka ve pupot si alang li phan ke bail ki pi pukalir bangso a case bangke continue bom hilang alang li bangke jongsi la Shillong court pen jongsi alang li phan hearing jongsi nang li lo plutang te alang li court long che dam bom nang po harak che hajir dam bom nang po la chota kali lang alang li hala 50000 hala bangso personal bond mate bangso a fees tam alang li pina helang Lapenke court order ave pin men ke alang li Shillong pen ang tan ke damun li Shillong arlo bangke alang li dolong ji sitame Shillong pen ang tan jongsi dam ji plutang te alang li court order bangke en vek nang Lapenke do thulang evidence tame ke pa praji phan same bor I eden ang ji pulo Nang litum same chini lo alang li jong si ang tan dolo plutang te hala witness tumpan ai witness mate hala witness evidence ki do tumpan alang li stame tangka ma happen pine ke bai tho mate alang li tuman kether ki happen bangso evidence tame ki pa veji phan ke bor I tho la son mang ke long le lo jong si la son do plutang te alang li phan same kaprega case pa bon lipo alang li puthot kisung mang ke puthunang lipo la so bosi la evidence ke pa prize phan same alang li bori ede nangji la lo sia condition mang ke alang li arni kang samapor 28 April arni bangke alang li phan jail ar lopen ang tan pachono setame lapunad Raja Raghuvanshi a family mate a hematum phanjong si langlo plutang te alang li tumake ningkang samse chepaklang lo alang tuma ningje ke la son lo Sonam Raghuvanshi hello a mastermind ke alang li si Raja Raghuvanshi phan bangke ke pathi lo ko son si alang li phan bail ki pilong lok lo nilitum lake high court long an same bangso case ke nilitum chesong ji chedan ji la lo la si ilitum isi alamang ke chini dam pamelo ilitum la Indian system long bangke matela bangso a case along ajara case long sitame hala police to mangke la procedural mistake bangke claim te denang ji mate bangso paperwork kagos lahai documents lahai to kadu ka velo lahai kopia case ki pa bon ma mate hala bangso a case putha ke tok punon lahai mangke pachok che det pulutang te hala so ke chok che monit sitame la bangke belong lok thai ji sitame alang litum ke jok pu bangke kalilang sitame bel bangke long lok po the hala so
alang tumasi matela police tumasi bangso paperwork lahai kagos documents anseme kitok anseme pachok chidera joini lasinal tum kopi lo kamata bangso akisa puthake nili jungjung ki matha bangke hala so akis bang isi serious piglo innud amunid apran endelo labenke evidence dami dolo labenke kado ka visame chinilo alang li hano mastermind ke Sonam Raghuvanshi hano mastermind ke hala bange chini pa melo stame hala so akagos ke monai long hala so documents ke monai long hala so report ke togolong ke pachok chit dera joine ke alang li phan bangke lole denang chi polo bail pipi denang chi polo police tum same nani mistake dokok thai ji stame hala tum da mistake te denang chi polo lang tum same lang pa me si type era pi same lang pa me check pa me si lahai bangke finalize claim nang chi polo stami non bang alang tum sambe sabo mistake a joini alang li bangke bail pidelo stami court magla matha nang ji polo hala bangso alu suga dai do bi nong blutang te hala ka gos ki chok che bangke puthot claim thumi nang ji polo Gujarat Varacha podim hala isia bank dolo bangso state bank ke do lake lambe Hanuman road hala bangso to wara dungsi bangso state bank ke dolo analo tetet 111 alam lake analo tetet lo hala susi bang phone bang trok ne amuni benglong ludam chok si alang litum tangka sami endam lablo inhudam lablo kado ka weapon ke 50 lakhs pulo alam megala sonno alang tum helis tame do pistol or cry sonang nagnang nu itum la CCTV camera footage ong same tum thek ponong ji la so video bang ke alang tum heliason si out cry la bege kado ka we hada ke do ana muni tum phone an same thi lablo kitila bathe bangalang tum same police mang kolle thai labing hada state bank long si alarm bell do hala bangso alarm system alang tum a connection bange than lablo labing hada cash counter pen lock si 12 lakhs ana tangka ke alang tum hupon lablo labing do thulang hala cash fan po madela tangka nang ke thona ghari pen lock si 40 lakhs ke pondet po se along ke tok pon ke lason lo 50 lakhs pu system do lo along pen ke nani 52 lakhs pu tok system do athe hada exact amount bang alang tum same chini de lo kilodun puma kilodun lo hala bank में समेत 12 लाख साइज में 10 लाख फट है जी समेत काडो का वेपन बैंक के लानो 50 लाख लो 52 लाख अंग बोंग लो बैंक के आ तुम पोन डेड लो अलांग लितुम मास्क ता चिकुप के लाबेंगे सीसीटीवी फुटेज में खड़ा के दो वेग लो पुलिस तो मंगे अभी बांसो सीसीटीवी फुटेज अंस में लांग मो इन्वेस्टिगेशन जी फन अलांग तुमन किरी तालिब जी फन अलांग तो मास्क ता चिकुप के बैग लम tangka thapon lo hongchon lo motorcycle pen kajilo hala beng arlo ke do tuma adhek tumang ke kache song nunji phan same bor I lo ke cheng angku ke system hele theklong lo ari long hele theklong lo malang tum same phere nang kok lo alang tum same a ke che song nunji ke lo alang tum same chepa chong nang kok lo DCP Alok Kumar alang litum pensi bangso case bang ke investigation po do pon po mate retard li pon po same ili tum ka phere me ala mangela sono ko son si analu tet la state bank long thorang la pet ke CCTV an steme tar thib lang state bank long ke lan analu tet CCTV same dolang la pet ke security force sum same te boktara ke nani nana ke police sum same doji alang litum sitame khang un edet la se ka phere me bangela lo tangka jone munitum an risk scan bank long stame analu tet stame 50 lakhs tangka pondet labang isi kema hume me lamai koson si bang pho bang trok muni to matela tangka na Kanghu tum koson si cash one mate hala bangso tangka na ke thona ghari non ke kewang lupu koson si alang tum ka chini lo hala samile tum kemang hudam me asi alang tum investigation bang pa do pon lo non ma ke nep nang pon long le lang jong si pene pena update dolo prutang te tum che tong thunang che than thunang dome thak me karlo